7 polițiști din Macedonia de Nord au fost arestați după incendiul din club izbucnit din cauza artificiilor, iar autoritățile au închis zeci de localuri în urma tragediei care a ucis 59 de copii și tineri și a mutilat pe viață pe alți 150 de oameni. Doi dintre artiștii care se aflau pe scenă la momentul izbucnirii focului în clubul care funcționa cu licență falsă au fost înmormântați astăzi într-o ceremonie comună cu celelalte 57 de victime. Невидена катастрофа, една голема трагедија, не само за градот Кочани, туку и за цела Македонија. Целата тага, целиот немир се буквално чувствува во воздухот, како што сте сведоци овие денови. Многу лошо, цели град се исто осеќа, цели град е завиен од црно. Од добар дан, како си брат, шта радиш, сме преминали на Бог неки и просто лака им земја. Тоа ти све говори како се осеќа цели град. Значи, нема. Све е тужно, све е поцепано на милиарда пат делови.